rad bi zaplesal. Koliko zlatnikov hočete za to? Pokaži, koliko jih imaš. Tukaj poglejte. Zlatnik kralja Matjaža. Matjažev zlatnik? Odkot imaš Matjažev zlatnik? Pa ne, da si ti sam kralj Matjaž. Ne, to pa ne. Kralju Matjažu sem vzel življenje. Kaj? Z bridko sabljo sem ga skrajšal za glavo. In mu pobral zlatnike. Imenitno. Imenitno. Izvoli, kar izberi si dekle za ples. Prav. Tale bo moja. Kaj? Tale? Kdo si neznanec? Poglej, prsta. Ali ga ne prepoznaš, ljuba Alenčica? Seveda te prepoznam. Saj to si ti, kralj Matjaž. Moj Matjaž. Pridi, ko bova naslednjič zaplesala mimo lipe, bova skočila na konja in pobegnila domov. O ne, bojim se. Turki imajo hitre konje in ostre sablje. Nikar se ne boj. Ko bom sabljo sekal na desno stran, se ti nagni na levo. Ko bom sekal na levo stran, se ti nagni na desno. Prav bom? Pridi.